Ah, non cominci più, eh. Diciamo che si contenta. L'Asia, anche l'Asia è molto bello, eh. Il Giappone e l'Australia. Il Giappone è proprio l'Australia. Intanto lei mi fa stare anzi, chissà dove che siamo. L'elemento variabile siamo adesso anche così. No, guarda. Ci sta. Sì, sì, sì. No, insoma, dopo che... Ah, pol eser na querela de orecia. Poi arriva all'inizio, arriva ad Ah, ok, sì. Bellissima. Quindi diventa mezz'oretta di partita. Cioè, Mi racomando, che sabato, mi racomando, preparatevi bene, tutte le cose. Siamo in arrivo a Rovigo. We have arrived at Rovigo. I viaggiatori prenderanno il treno Frecciarossa 8450 per Udine, alle ore 19:46. Passengers can find the train Frecciarossa 8450 to Udine. Lo stanno facendo tutte le altre amministrazioni. Arrivano a Milano, arrivano a tutte quante. Sono io che vado a vedere. Per chi viene a Treviso con il treno regionale, 2 euro di sconto sul biglietto della mostra Roghelle. Maggiori informazioni sul sito trenitalia.com. Trasporto regionale Veneto. Faccio delle domande. Però io, no, cioè, sì, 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 sotto la casa, velocità. Ah, dopo. Ah, non te mai, sono proprio vicino. Sì, a livello sociale cosa succede? Sono dalla violenza. Siamo in arrivo a Monselice. We have arrived in Monselice. I viaggiatori troveranno il treno regionale 2492 per Mantova delle ore 19:39. Passengers can find the train regionale 2492 to Mantova, with scheduled departure at 19:39 minutes. Perché ce l'ho in testa quando lo scrivo.